Belaino kha khamjaknai koktwma kasawi phaikha chini North East Tripura channel ni mangpili o. Koktwma wngkha kwdwkma sal romwi Gandhi sakhamnogo sakhamya bai choba khlaiwi tongmani takhuk Daniel Tripura. Aswk sal kwdwkma sakhamnogo choba khlaiwi tongphano sak hamliya yagulo. 25 September salmario takhuk Daniel Tripura ni langma chokha Hyderabad hasteni Gandhi sakhamnogo. O koktwmano khnawi bini nok nukhungni borokrok belaino bwkha khamlaijak, kha tongwibo yak chukya, rang ri kwrwini bagwi takhuk thwinai Daniel Tripura ni mangkwthwino Tripura hasteo rohorjaknani bagwi maya gwnang kha gwnang Tiprasani bagwi phatar hasteni Tripura People Foundation tei Hyderabad Tiprasa Thansa team rok sakthar laiwi bini mangkwthwino Tripura hasteo rohornani bagwi chaitok laiwi 26 September salmario phatar hasteni nogo rohorjakha takhuk Daniel Tripurani mangkwthwino.